Hayırlı kez kadırlıqtar vaqt qolsandı yazmışlar sılbırı hem bizim bugünkü tapşırığı Көрнеклі şahs Башқұртстанның ат қалған оқытушысы hem мұңлы композитор, талантлы драматург hem ифкетлі хиссиятлі шағира Зөһрә Хәдитқызы Файзуллинаның яқты рухын арнала hem бүгін студияла оның ең қадірлі яқын кішілері. Әлбетте, ең тәуді Әлмир апай, һеҙҙән үтенеп һорайым, мына бүгенге ошо студияла килгән кешеләр менән таныштырып китеүегеҙ истәгәндә, улар барыһы ла Зөһрә апайҙың күңел янында, уларҙы беҙ беләбеҙ, әммә ләкин бына һеҙгә бүген шундай үтенес. Рәхмәт. Зур теләк, олы ихтирам менән мин таныштырып китәм. Һәм иң тәүҙә безнең арала өлкән булган Зөһрә апайҙың гән дусы, әхирәте, бөтә серҙәрен бүлешкән курсташы Рәшидә Искандаровна Солтанова. Уны бөтәһе лә белә. Мин уның теге дәүләт кимәлендәге регалияларын һанап тормайым. Зөһрә апайҙың гән дусы дип кенә әйтәм. Һәм әлбиттә бу яктан баштан төшкәндә Зөһрә апайҙың уҡыусыһы, әлеге ваҡытта Зөһрә апайҙың бөтөн архивтарын рәтләп, басмаларға әҙерләгән, конкурстарда бергә ҡатнашҡан Зөһрә апай нисек итеп мына беҙҙең Рәзилә Рыскужинаны теге ваҡытында өпләп кенә оло юлға, ижад юлына сығарып ярҙам иткән булһа, әлеге ваҡытта Милли йәштәр театрының, Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театрының әҙәбиәт бүлеге етәксеһе Рәзилә Рыскужина бүгенге көндә Зөһрә апайҙың ижады менән була. Беҙ уға бөтәбеҙ дә ныҡ рәхмәтлебеҙ Рәзилә. Һәм әлбиттә беҙҙең арала ултырған берҙән-бер ир уҙаман, моңлы егетебеҙ, ул инде Сибай филармонияһының тәүге ҡарлуғастары, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Илшат Яхин Зөһрә апай менән ҡулға-ҡул тотоношоп, Зөһрә апайҙың барлыҡ көйҙәренә аранжировкалар эшләп, Зөһрә апай менән йырҙарына киң тамашасыға сығарырға ярҙам итеүсе беҙҙең Илшатыбыҙ, Илшат Ҡаббасуллына оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Һәм Зөһрә апайҙың йырын быуаттарҙан быуаттарға ҡалдырған, Зөһрә апай уның башҡарыуында йырҙарын бик ярата. Зөһрә апайҙың йырҙарын йырламаған йырсылар юҡ, әммә ләкин иң яратҡаны уның әлбиттә беҙҙең Алһыу Бахтиева, Башҡортостандың халыҡ артисы, Мәжғәфри исемендәге Башҡорт драма театрының, Башҡорт академия драма театрының актрисаһы Алһыу Бахтиева. Һәм әлбиттә күренекле режиссер, шулай уҡ иҫкерткес рухиятлы беҙҙең башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының батшабикәһе Әлмирә Шәриф ҡыҙы Ҡыуатова. Хуш килдегеҙ ҡунаҡтар. Кисерегеҙ йән дуҫтарым, янығыҙҙа була алманым. Тормош йөгөнө һеҙ тартҡанда иңдәремде ҡуя алманым. Кисер мине йән һөйгәнем, сайпылдырҙым хистәремде. Бир алманым тик үҙеңә, мөлдөрәмә тулы көйө. Кисер мине йән һөйгәнем, сайпылдырҙым хистәремде. Бир алманым тик үҙеңә, мөлдөрәмә тулы көйө. Һәм бына күптәр өсөн әлбиттә был сердә һәм яңылык та бына билдәле танылган легендар шәхес Рәшидә Солтанованың Зөһрә Фәйзуллинаның әхирәт дуҫ булуларын күптәр белмәйдер. Бына әлбиттә улар арашҡанда һеҙҙең дуҫтар, группалаштар белгәндер, әммә Башҡортостан халҡы ғүмерҙең тамашасы өсөн был асыш. 57 йыл ярты буаттан да ашып китте бит инде. 64 йылда беҙ Башҡорт дәүләт университетына уҡырға килдек. Абитуриент булып, иң беренсе танышҡан, дуҫлашҡан әхирәтем Зөһрә булды. Беҙ ана менән 5 йыл бер партала, бер группала уҡыныҡ. Беҙҙең дуҫлығыбыҙ ул Сибайҙа әҙерәк эшләгәндә лә өҙөлөп торманы. Мин йөрөнөм, унда күп итеп, ул да килеп йөрөнө. Әммә инде бына һуңғы йылдарҙа мин белмәйем, көнөмдө уның менән һөйләшмәгән, уның менән кәңәшләшмәгән, уның нин һорамаған, онан ул бөтөн нәмәгә лә яуап бирә ине. Бына шул тиклем ауыр кисерәбеҙ. Кисерәм.
Әйті үлі қиын. Несі кетіп әйтәң да етмәз көк. Бұна үйрегімді сыңлар бір ер, китабын қарап, оның ердары көңілімді, құлағымда әр вақыт сыңлай. Олардың үйіне келең, ол кел тек ымлап ерлап еріне бетінде. Бетем зөйрәйін арымайын кел шулайтып ерлап. Мына ол, оказывается, шул ері кел сығып тұрған. Шуңа әр вақыт ол мына шулайтып өдінсе тек көңіліңнен тек ерлап еріне. Әйінді мына бірінші курста ол біздің группаның бірінші ерін ол язды. Біздің гимніміз болды ол. Елған біз түрлі райондардан, көзәл ерін Башқұртстандың, мына оның ері, оның өздері, оның музыка менен біз 5 жыл оқынық. Әм оңғы елдарғыдала, оның ердарын ел шыққанда группалаштар менен тек оның ерін ғына ерлап, біз шулай айтып көңіл аса тұрғайнақ. Тек оның үйінде елді қоңғы уақытта. Сөнки оның көңіл елілігі, оның мұна шул бір ерделі мен көре алмайым хаманда. Мен мұна ол дұпкенан өте алмайым, жүрегім әрней шул теклім. Демек, оның ердары шул бірінші курста башланған енді. Бірінші біздің группаның гимні болып яңғыраны. Һәм мен өстәп кеткен келе, Рәшида Искандаровнаның хүздәріне Зөһрә апай менән нык аралашкас, мен дә беләм, Рәшида Искандаровналарның, Зөһрә апайларның курслары бик дус ине. Улар бик еш осрашалар ине, менә Сибайга киләләр ине, Сибайда яшәгән вакытта, Сибайдан күмәкләшеп курсынан Аркаимга баралар ине. Менә бөтә институтта укыгандар да ул айтып аралашмай бит. Шулай дус булды. Шулай. Мен де алтын төркем булды. Менә кемдер унда бүгенге шәхестәр атап үтеләләр? Кемдер? Ризван Хажиев, Рауф Шагиев, Ишмөхәмәд Галауддинов, Фәүзия Рахимгулова, Фәүзия Латыпова инде хәзер, Фәүзия Латыпова, Фәридә апай. Фәридә да Ямбулатова, Бахтиярова Ямбулатова. Барыгы күренекле шәхестәрдә. Һич шикел бана һеҙҙең төркем тураһында, дуслык тураһында әйтергә мөмкин. Ышаныс, туғрылык, берҙәмлек һәм тәрән выждан. Бына намыҫ. Намыҫ һеҙҙе берләштерҙе, йөрөттө һәм бына ошо ғүмерлек дуслыҡты бүләк итте. Мин йөрөгән баҫыуҙарҙа игендәрҙә бешкән икән, моңдашы дуҫым һандуғастың иҫтәренә төшмәм икән. Хаттар арғайғаныдар, аямаған һеҙҙе йылдар, тик шулайҙа юялмаған иң ҡәҙерле изге юлда. Бына ябай ғына уҡытыусы булып йөрөп ята ауылда бит инде, һәм килә Сибайға. Зөһрә апай менән безнең мен хатта теге анык кына әйтә алмайым Зөһрә апай менән нисек итеп без бергә эшләп киткәнебезне. Әмма ләкин шул балалар театрында эшләйнем бит инде тәүдә бит. Зөһрә апайның без мөгъҗизәләр иле сал уралын куйдык. Уга тиклем уның сценарий буенча концертлар куйдык. Һәм Сибайда филармония асабыт дигәс, мәйтәм Зөһрә апай сценарийды һин язаһың дигәс, без инде моңдарың күп, һинең йырдарың күп, әйдә йырла башкорт балаһы дигән ул сценарий язды. Һәм шул сценарий буенча без концерт қойдық та, шул тамаша менән Өфөгә килдек, Актирмәлә сығыш яһанык һәм Зөһрә апай йылдар буена шулай дәвамлы безнең артистларыбызга филармонияның асыл, ябылу мизгелләренә сценарийдар язды. Һәм өстәп әйтке килә, Зөһрә апайның менә шул тиклем һәйбәт бер һыдаты бар ине.
Зөһрә апай бер вакытта ла зарланманы. Мен бит инде бик күп сценаристар менән эшләнем, бит. Дастала, туйдырдың язганмын бит инде әллә ниме. Зөһрә апай үзгәртергә кирәк. Ярар, кайда йөрин. Дейдә алалар шыкылдатып кына үзгәртәлә куя. Зөһрә апай менә онда йөр кирәк. Нинде кирәк? Хәзер дейдә. Бит, үден язып, үден көйен яза бына ниндәйдер бер нинде, бер илаһи ян диәйек микән, менә бер шул тиклем искиткес кеше ине әлбиттә. Искиткес. Уға башкортка хас төп сифаттар бар, булган. Шулай бит алга менә ышанучанлык, ябайлык, түземлелек, моңлылык, юашлык, баһамсанлык, күндәмлек, хәлмәклек, уялсанлык. Менә шундый башкорт апаймарлашу мөгаен да рәхәт булгандыр сибәгатьлегә салһау. Әлбиттә. Әсәй күк, апай күк бер туган. Асылыкта моны үҙең әйттең инде, әсәй кеүек, апай кеүек, бөтә булган серҙәреңдә уның эсенә һыя. Кәңәш кәрәк икән, кәңәш артынан да уға шылтыратаһың. Йыр кәрәк икән, йыр артынан да шылтыратаһың. Ысынлап та ул беҙгә бына ҙур терәк таяныс булды. Бына бөгөнгө көндә ауыр мәлдәрем булған ваҡытта трубканы алам да, ошо мәлдә Зөһрә апай булһа ине тип, шул тиклем һағындыра, бына түҙеп булмаҫлык һағындыра инде. Нисек әйтһәң дә ҡыйын. Бына уның шул тиклем данлыклы йыры бер йыры гына булһа ла Зөһрә апай данлыклы булган булыр. Мәктәп вальсы бына ошо йырҙың беренсе башҡарышыһы һәм 35 йыл бит ошо йырға бит. Ул 37 йыл тирәһе. 37 йыл тирәһе, 40 йылға яҡын ул. Әммә ләкин уны сәхнәгә сығарғанға инде бына 35 йыл. Мин Сибай педагогия училищеның 2-нче курсында уҡып йөрөгән мәлдә беҙҙең сығарылыш уҡыусылары шуны йырлап, баян аҫтында йырлап, шул йыр менән сығып киткәйнеләр. Унан һуң инде беҙ бына Илшат Ғаббасулы менән бергә фонограмма эшләтеп, ул йырға йән өрөп, ул йырҙы йырлай башлағас, бына хәҙер бөтөн мәктәптәрҙә ошо йыр менән сығалар инде. Уны алмаштырып та ҡаранылар, ул йырҙы мәктәптәрҙә. Сығарыш кисәһенә башҡа йырҙарҙы ла ҡуйып ҡаранылар, юҡ. Ошо йырҙан башҡа йыр бармай тип, яңынан 2-нче йылына киренән алып, киренән. Бына әле бөгөн дә ишетеп ултырам инде, ул йыр менән сығарылыш кисәләре генә түгел, сығарылыш кисәнең ҡыҙҙары, атайҙары менән да хатта вальс бейегәндәр икән, ундай яҙмалар да бар инде. Ни бәхет бер әйткән Зөһрә апай. Бына әгәр дә урыҫтарҙа шулай бер шлягер булһа, менә шундай шәп, уны ул әллә ҡайға күктәргә күтәрҙәр ине. Беҙҙә бына шундай кешене күтәреү тигән әйбер юҡ. Һәм Зөһрә апайның үҙенең дә баҫалҡылығы арҡаһында ла, һәм ғөмүмән беҙҙә яҙған, булған, шулайыраҡ инде. Бына битарафлык барыбер ҙә, эйе. Күңеле тулы, бит. 2017 йылда ошо йыр буйынса мин Йәшлек гәзитенә яҙып сыҡҡайным инде. Зөһрә апай шул тиклем уңайһыҙланды, Рәзилә кәрәкмәҫ ине тине. Йәшлектә сыҡҡас, беҙҙе 24 май көнө Алһыу Бахтиеваны, мине һәм Зөһрә апайҙы бәхетнамәгә саҡырғайнылар. Шунда Рәзилә юҡҡа ғына ла тип яҙғанһың, юҡҡа һин яҙғас, һин генә бар да һөйлә лә ҡайт, тине ул. Ayda barıp suğulayım, kim kapkasını kağıyan, tegeregen yüreğimni kurmedin mi ağayan? Үҙетеге композитор бит инде, үҙетеге бард тиләр бит инде. Үҙе һүҙен яҙа, үҙе көйөн яҙа, үҙе сценарийҙа яҙа, үҙе ҡыҙыҡ итеп шуны һөйләй бит инде, шан бер ҡыҙыҡ һөйләй инде. Әллә ҡайҙа һуңлап итеп килде лә әйтәм, Зөһрә апай ғүмерҙә лә һуңламағыҙ, нишәп һуңланығыҙ? Әллә нимәгә ҡарап торҙом, шул тиклем матур, шулай айтам бит мин, күрһәм,
хокланып карап торһам, дөньямды онтам да коям. Теге ижат кеше бит инде, бит инде ердән өстәнрәк йөрү бит инде бит. Дөньямды онтам да коям. Мәйтәм, вәкил агай нимәти? Вәкил агайың дигәндән кызык хәл. Әбиелгә кайтып киләбез дә ти, мин инеп киттем ти, туктаганнар да инде урманга инеп киткән дә инде Зөһрә апай, каендарды косаклайым ти, йыр үзеннән үзе ургыла ти, йырдар йырлайым, күпме йөргәнмендер белмәйм ти. Килеп сыкам ти, вәкил агайың тора кыдарган бүртенгән. Зөһрә, нишәп йөрисең ул айтып дип әйтә ти инде. Гафу итегез агай, һез кем әле дип әйттем ти. Ул баҫалҡылыҡ уның ҡанында ине ул. Ул үҙен күрһәтергә бер ҙә тырышмай ине. Бына әгәр ҙә бына урамда берәйһе туҡтатып, Зөһрә апай миңә 4 йыллыҡ ҡына шундай шиғыр кәрәген итһә, ул шул ерҙә генә яҙып, үҙенең исемен ҡуймайынса ла бүләк итеп китә торған кеше ине. Әлбәттә, Зөһрә апайҙың күңеле тул бына моң яһаны, Илшат Яхин бик күп талантлы композиторлар эшләгән. Уларҙың көйҙәрен шул тиклем яңы һулыш өҫтәгән, аранжировка оҫтаһы, шул тиклем мастеринг оҫтаһы. Зөһрә апайҙың йырҙары үҙенә оҡшаған, улар тәрән дә, ябай да, халыҡ сағында. Ул үҙе шиғырҙар яҙғас та, уның күпмелер йырҙарына мин дә көйҙәр яҙҙым. Шул хәттем еңел йырҙар яҙыла ине. Һәм Зөһрә апайҙың шундай бер ҡыҙыҡ сифаты инде ул. Филармонияла берәй программа ҡуйған мәлендә шиғырҙарын алып керәлә. Зөһрә апай, минең көйө бармы ул? Хәҙер тиҙә сығып китәлә. 2 минутта үтмәй, мөңрәп килеп керәлә, яҙ ти. Уже коридорҙа йөрөп кереп, бер 5-10 минут ваҡытта уже йыр әҙер. Һәм нәмәһе ҡыҙыҡ, шул йырҙар хит булып китәләр барыһы ла. Улар барыһы ла халыҡсан. Шуға Зөһрә апай менән бер дәүерҙә эшләгәнемә, уның йырҙарына күп аранжировкалар эшләүемә мин яҙмышыма рәхмәтлемен. Шул тиклем мул һәләт бирелгән бит Рәшида ханым, уға драматург, яҙыу прозаик, композитор, матур итеп шиғырҙар һөйләй белә. Бейеүселә. Йүгереп сөйлә, самбысына спортсмен да. Беҙ 65-нче йылда, 65-66 йылдарда гастролдәрҙә йөрөнөк. Бына башҡа беҙҙең әхирәттәр Сосула, Кирбис менән фирма төҙөнөләр. Беҙ бына шул артист булып йөрөнөк бит инде. Бына Зөһрә, ошонда беҙҙең Зыян-Шура районында ҡыҙырлау спектаклен ҡуябыҙ. Ул бит инде 3 актлы ҙур спектакль. Шунан һуң 2 сәғәт ярымлык концерт ҡуябыҙ. Шул концертта Зөһрә йырлай, Зөһрә башҡорт Заһиҙә бейеүен бей, ише инде һинд бейеүен бей, һинд бейеүенә Зөһрә. Представляете? И, по-моему, еще шиғыр. Фәридә беҙҙең Бәхтиярова йырлай. Фәрит Усманов әйтмәне көне, ул беҙҙең бейеүсе бит. Ул Учалыға, ул Әбйәлилгә, ул Баймаҡҡа, ул Хайбуллаға, ул Һабантуйҙарға, бөтөн райондың юбилейҙәренә яҙған сценарийҙарына. Мидем, Зөһрә, һиңә хит түләйҙәрме аның өсөн? Бына шулай, ярай инде. Шулай тип ҡуяла ҡоторға. Бәйдәм нишәп һин әҙерәк үҙеңде итмәйһең бына. Ҡуя белмәйһең. Ну да, йәшәү рәүеше бит инде, пенсия әҙ, бәләкәй тегене. Мин инде бына шундай бына скромность украшает человек диләр. Бына Зөһрәнең ул скромность ул тегене. И потом бына оның тәрбиәһе. Атаһы директор, мәктәп директоры бит инде, әсәһе уҡытыусы, ғаиләлә иң ҙур апай бит инде. Анан бәләкәйҙәре тик малайҙар. Уларҙы ҡарап, шулай итеп, шул тиклем итеп ул бәләкәйҙән бит инде шундай ответственность анда ҙур көслө булған бит инде. Бына теге шиғыр һуң атайҙың бейеүе торғанда, ул бит шул тиклем ана теге йөрәк һүҙендә ана һөйләгәйне бит инде. Ул шиғырҙы уҡығанда мин гел илап ултыра торғайным. Шул тиклем бит инде. Әсәһе ниндәй моңло кеше ине. Ҡырыҫ ине Ҡайсағатай. Холоҡмы, әллә ғәҙәт, әллә уны ҡырыҫлатҡан, тәне тулы йәрәхәт. Ә шулай ҙа моң ишетһә, балҡыр ине кинәттән. Булмағандыр алсаҡлыҡта атайыма тиңләшкән. Сулаҡ ҡулын һелтәп һалып, таянып бөйөрөнә, төшөп бейеп
Киеп китерене Перовский көйнә. Ул бүркеткә охшаш ине. Каяларга ашкынган, кайрылһала канаткайы, усам тиеп талпынган. Нәкъ шул мәлдә генә сәемдә төшер ине биргә. Сирдәр сисмәт һизге рәсем канат булган был иргә. Кушылабыз, кызы, назы, һыгылмалы тал тирәк. 5 бармактай 5 малайы, атайыма кул терәк һәм һамаклар инатай. Өҙҙөрөп баҫыуҙары, янып барған йөрәгемдең ярһыуын баҫыуҙары. Зөһрә апай Файзуллина ул ат ҡалған уҡытыусыла. Бына уның ошо эшмәкәрлеге тураһында Рәзилә, әйҙә башлап күрәйек. Мин Сибай интернатында уҡыған кеше булараҡ Зөһрә апайҙы 4-нче классҡа ауылдан килгәс тә, бына иҫемдә ҡалған, ул уҡытыусылар беҙгә спектакль ҡуйҙылар. Мостай Кәримдең Айгөл илен ҡуялар. Бына шундай сцена Зөлхәбирәне күрергә килгән ауыл ҡатындары. Һәм шуларҙың араһында бер бәләкәй генә, тумалаҡ ҡына бер апай, илай, ул банатты уйнай. Ысынлап тороп илай, уның илағанына ҡарап беҙ илайбыҙ, ултырабыҙ бит инде. Шунан сәхнәнән улар спектакль ҡуйып сыҡҡас, мин ул апайҙың артынан йүгерҙем. Барып, ныҡлап танышып, ул Зөһрә апай ине. Һәм беҙҙең күҙ алдында ҡалған тағы ла бер йыр дәресе. Ул үҙе ноталарҙы белмәгәс, йырлап ҡына сығара бит ул йырҙарҙы. Йырлап сығара ла йүгереп килеп, тиҙ генә шуны яҙып ҡуяйыҡ әле. Кем белә? Беҙҙең йыр уҡытыусыһына йүгереп килеп инде. Мөслимә Рамазановна, ул хәҙер беҙҙең арала юҡ инде. Беҙ йыр дәресендә ултырһаҡ, шаҡып ҡына килеп инде лә, ғәфү итегеҙ тип беҙҙән ғәфү ит инде лә, көйләне. Шул уҡ мәлдә Мөслимә Рамазановна уны пианинола уйнаны ла, яҙып та ҡуйҙылар инде. Шунан һуң беҙҙең дәрес аҙағында Зөһрә хәйтенә тағы бер тапҡыр ғәфү үтенеп, бына минең яңы йырым тыуҙы тип сығып китте. Шул ваҡыттан, ул ваҡытта миңә 9 ғына йәш ине. Зөһрә апай минең эргәмдән китмәне. Мин ҡайҙа барһам да, интернатты бөтөп, Сибай педучилищеһына килгәйнем. Зөһрә апай унда уҡытыусы булып килде. Өфөгә китеп, практикаға Атайсал гәзитенә ҡайтҡайным. Ул ваҡытта Зөһрә апай шунда эшләп ултыра ине. Ул миңә үҙ фатихаларын биреп, ҡайҙа барһам да, ул бер минең менән генә улай түгел. Ул һәр бер уҡыусыһы менән, һәр береһенең исем фамилияһын, уларҙың ҡайһы ерҙән икәнен ул бөтәһен дә белә торғайны. Һәр береһенә үҙенең генә һөйләшер һүҙҙәре бар ине аның. Бына Өфөлә йәшәй башлап, балаларым тыуғас, минең баламды иң беренсе күрергә Зөһрә апай Сибайҙан килеп етте. Күтәреп, ҡарап, йырлап, йыр бағышлап балама. Өшкөрөп, һылап, йыуындырышып. Бына минең балаларым Зөһрә апайҙы өләсә итеп үҫкән кешеләр. Үҫә башлағас, Зөһрә апайҙың йырын йырлай башланы минең балаларым. Шуға бына һуңғы тапҡыр күрешеүебеҙ былтырғы 9 майҙа ине ул. Үҙенә саҡырып алды. Ул бөтә көн һайын һөйләшеп торабыҙ бит инде. Рәзилә бөтәһен дә рәткә һалғанмын. Минең әҙ генә ғүмерем ҡалған, мин аны беләм тине. Уның күрәҙәләге лә бар ине. Зөһрә апай миңә шулай тип әйтмәгеҙ әле, бүтән һөйләшмәйем һеҙҙең менән тип әйтеп ҡарайым. Юҡ, 70-те үткәнмен, мин уларҙы ла уйларға тейешмен. Һәм бер нисә пакет әҙерләп ултыртҡан, минең балаларым ҡурайға йөрөйҙәр, алар өсөн Башҡортомдоң 100 йыры тигән китабын әҙерләгән. Миңә бер пакетҡа матур ғына итеп һалып, һинең арҡаң өшөйҙә йөрөй, Рәзилә, ошоларҙы минең төҫөм итеп арҡаңа һалып йөрөрһөң тип бер нисә палантин һалған ине. Һәм бына бөгөнгө көндә лә Бына шул уҡытыусылыҡ тураһында уның балалар өсөн бик күп йорттары бар бит инде, Азамат та башҡарҙы бит инде. Уҡытыусылыҡтан да бигерәк уның бына фольклор менән ныҡ дуҫ булыуы беҙгә шул тиклемдә ярҙам итә торғайны. Бына йырҙарҙы ярар ул үҙе яҙа, ә уның бит әле теге быуаттан быуатҡа үҙенең өләсәләренән, әсәләренән ҡалған йырҙарын бына бөгөнгө мәлдә мин спектакльләремдә ҡулланам. Бына беҙҙең әле генә Крашенниковтың Әмилә спектакле сыҡты. Миңә әйттеләр инде, ошо спектакльға халыҡ ишетмәгән бер нисә йыр һин йырларға тейешең. Шунан мин килдем Ашҡаҙар радиоһына инеп, ундағы йырҙарҙы Юлдаштан ишетелмәгәнерәк, бына халыҡсан йырҙарҙы 272 йыр тыңланым. Шунан шуларҙың һәр береһен тыңлап ултыраһың, яҙып
қарап отырған, отыраңшан Зөһрә апайға айттым, мына бес ердар тыңлайым, бітәһінде тыңлайым дегені менде лә бар ер, мен хие берәм тине. Шул ерді бына индердік. Индердік, көйлеп мүмкін мейдән үшін. Қылғаны мамағына hırpalanıp yıvır yıvır kile budana yaldır dağına kölge ködügü itip üsmür kızar күліп бидәнәу. Бұл менің өлесейімдің ері тені. Бұл бүдәнә ері. Бұл әлбетті әбиәлі райында сыққан ердір деп ойлаймын мен. Шунан, онан да тыш, онан алда біз бүгінде Гүлбустан спектаклі қойылды бетінде біздің сәхнә бізді. Менге ол спектакльге Құбайыр керек. Ишетілмәгәнрәк Құбайыр. Асия апай Гайнуллинаның бына миңа өйрәткән Құбайырдарын бөтәһендә барлап сыктым да, Зөһрә апай мәйтә, миңа Құбайыр кирәк. Хәзер була, язып ебәрде. Шул Құбайыр менән бүгенге көндә спектакльдә бына шул кулланып эшләп. Хаюралдың буйдарыла, йылқы ейлер куйдарыла. Бар дөньяга хайран калып, хыялыйда йөргәнемдә, бар дөньяга хайран калып, хыялыйда йөргәнемдә, эхин яшьлек көе утын, никабыздан йөрәгемдә, эхин яшьлек көе утын, никабыздан йөрәгемдә. Бір вақытта лаулар вәкил ағай менен үздәргенә май торганлар. Я унда бер халык артисты утыра, уга йыр кирәк, әйбет юбилейын үткәрәм ниме. Я әлеге нә сәхнәгә аяк баскан бер сепеш үзен танытырга кирәк, уга да йыр кирәк, әйбет. Her vakit ул шунда кеше килә, әбисәен куеп йөри, үзе шу мөңрәп йөри, йырлап йөри, һүден язып тора. Шул тиклем шундай нейне. Менә Сибайда сакта шул теге без эшләбез инде. 1001 кисә үзебез сәтегән яңа программа куябыз. Гөлсембек Булатова килде, Абубакировлар килделәр, Баязиттар килделәр. Эшләбез дә әйбет. Ядырга кирәк нимәне әйбет. Алар өй бөтереп яталар. Сибайда вакыты юк Зөһрә апайның. Хәзер килдек, Зөһрә апай үзе бешереп тора. Шулай итеп яр. Ана шулай хәзер нимә дип яздың әле? Гөлнара мен язып утырабыз, әйбит. Ашарга әзерләй. Без икәүләп шулай сходу бына галәмәт теге импровизация, сәсәнлек. Бына һиндә бар бит сәсәнлек. Шундай матур һүзләр таба. Шундай матур һүзләр таба белә дигәндәй, Зөһрә апай бер вакытта да бер кемне күзен йөртманы. Бер вакытта ла кешегә алама һүз әйтмәне. Ярар, әйбәт булыр. Әйбәт булган. Шулай. Һәр вакыт теге менә Разилә әйтмешләй, әйбәт теге үзенә генә түгел, әйбәт ул беләйне безнең балаларыбызды, беләйне бөтәһендә әйбәт исемләп беләйне балаларды, һорашып, кияүләре Һәр вакыт ул хуплай булды. Хуплай билде. Һәм теге Алла әйтмешләй, унда әүлиялык бар ине. Менә мин Өфөгә килгәч әйтеп, шулай Зөһрә апай, һөйләмә миңа юкты. Була торган хәл түгел, була торган хәл түгел. Ярар. Бөтәһе Аллаһ кулында тине. Бик йөрәге саф ине бит инде. Хәҗия безнең Зөһрә апайбыз, Хәҗия. Алдан шул тиклем һидемләү тойгыһы көчле булды микән инде. Һәм менә Зөһрә апайның теге әйтләр бит инде, теге йыр иҗат иткәне, элек-электән килгәндер инде. Зөһрә апай туганда бөтә авыл шатланган. Чөнки һугыштан һуң ул туган иң беренче бала булып туган. Уның йырла бар. Менә шул йырын мин бик күп мероприятияларында үткәргән, үземнең мәдәни сараларда кулландым, әйбит. Ир бала илгә терәк, кыз бала илгә бидәк. Атайдың әйткәндәрен аңлай барам күбрәк. Шул тиклем мәгънәле, әйбит, ысынапта менә Зөһрә апай безнең илебезгә бер илаһи бер моң, бер матур бидәк булып дөньяга килгән ине. Без әлбәттә кадерен белмәнек дип әйтә алмыйм. Менә мин үзем генә әллә нисә иҗат кисәһен эшләнем.
уларның бетінде теге өлкән малайдары Айдар йөрәге ярылып мәрхүм булгас Зөһрә апай миңа звонит, мен Болгарияга китеп барам бит. Альмира яныма келмәй кыйын ди. Иштелмәй поездда, мәйтәм Зөһрә апай, мин килә алмайм, мин китеп барам Болгарияга. Нимә булды дим? Айдар юк, Айдар мырдан юк. Все, мин ни төшә алмайм, ни итә алмайм. Мин поездда китеп барам уже, нимәлә әйткән бит инде. Ишнан һуң не инде? Бала кайгылары бирмәһен әсәрләргә, Аллам хаклан, әйбит. Ишнан һуң Зөһрә апай нитә замыкать итә башлады. Мәйтәм Зөһрә апай улай булмай, концерт эшләйбез. Концерт эшләйбез дип без ошо Милли яшьләр театрында концерттан эшләнек, әлхәмдүлилләх. Күңелемдән иләтмилә сагат дигән инде шаулап, гөрләп матур концерт булгас, нисектер ирегән һымак булды шунда Зөһрә апай, нисектер асылып киткән һымак булды. Аркайым ерын ул нисек язган, кайда язган? Мына аркайымга килдек ди, яттым ди, мына яттым, мына яткас, мына ошо йыр килди, мына шу аркайымның үдендә ди. Вот оның біз нисектер мына нисе бугаткан иге китә торган бер ни бар инде, мына хисе менән тегене. Мына шул йырды ул, мына шулдай хисләнеп, шул аркайымның нисе бугаттарны инән итеп киттеп, мына шулай дип яздым дип, мына шул аркайымның дине ятып, үләненә ятып, тавында яздым мин дип. Йыр менән күк араһында аркан мөһин аркайым, бөлүп барган был халкыма калкан мөһин аркайым. Ул кешеләрде кемдәлер куш булып күрһәтә ине, кемдәлер хайван булып күрһәтә ине. Шуларның телен белеп шат әллә нимәләр һөйләйин. Ишнан хәзер душа народа в движениях танц дигән теге Питердан килдер бит инде. Мин бер үзем продюсерым бит инде шул фильмда. Ишнан шунда мин әйтәм идем, менә бездә бар мәйтәм шундай бер ней әүлия һәм нимә, шуның турында чиргә кирәк. Әйдә Зөһрә апай, куй астагфирулла фәлән тутыган. Зөһрә апай мәйтәм башка кеше юк. Менә Асия апай килә мәйтәм Сибайдан, Асия апайды төшерәләр. Мәйтәм уникаль шәхессең. Куй ди инде мәйтәм Зөһрә апай, без киләбез дә 2 генә минут түләрен тегәйм. Әллә 2 сәгать буена ул архивта ята микән, ул материаллары югалтмалар ярайды. Башта эшләмәгән шулардан. Әллә инде камерадан чиреп алдылар бит инде. Һөйләй, ул теге сеңләп тә итә, мөңрәп тә итә, кош тавыштары ла. Уж китмәле матурный булды. Какая удивительная женщина! У вас все женщины такие, да? Дип теге Питердан килгән съемочный группаның ушы китте. Шул тиклем нейне сынап та. Зөһрә апай, ул бына балаларды эш керәйне. Шантел теш кыркайны, ул кот куяйны. Шуннан мине бына һоңгы вакыттарда куша алып йөри башлана. Минен һоң ошо эште һин башкарасаккан алһытыны. Шуннан бына шул өшкірген вақытында ол арқынан шатып хайпап, немелер оқып, ерлап, ішлейді, өшкірелі хейні. Адақтан, отып алдым шол ерді, дейінді метем, ненде ерді? Мен бит хейні өшкірген вақытта дұға түгіл хейніңе ер келеді. Шол ерді, метем, мене адақ өретірін, мен оны етілмейм. Бына үдінен үді, шулай теге көңіліне. Хейнің еріңді ерланым дебет ол. Әр бір кешеге. Ол хейнің гіне тағайын ерді. Шунан һуң бына без һуңга аралы уның менән еш кына аралаштык. Шул спектакльләр булганмы, йырдар булганмы, һәм бына Вәкил агайга багышлап язылган, ул больницада яткан вакытта багышлап язган йырын ул миңа бирде. Ошо йырда һин мотлак Рәсүл менән йырларга тиешсең дип. Бына без ул йырды дуэт менән сыгардык. Ул йыр сыкты. Аллага шөкер. Шун уның тарихын һөйләне. Хәзер миңа Хисметулла шылтырататы. Безнең Сибайда улар бергә яшәннәр бит инде. Бер калала. Дәүләтов. Хисмәт Дәүләтов. Зөһрә йыр яздым. Шан мин дә әйтәм, мин дә йыр яздым. Әйдә мин һиңа киләм. Төнге беренче ярты бит инде. Кил. Каланың икенчесеннән беләк осына Зөһрә апайның өенә килгән. Ике хыялый әүлия. Килгән. Бер шигырьгә икәү бер төндә бер үкер язгандар. Ләйлә Мәҗнүн йыры. Шуннан хәзер тәүдә Хисмәт агай фортепианола уйнап, шул баягы йырды тыңлаткан. Шан Зөһрә апай әйткән, мин дә шул ук шигырьгә язгайным дигән. Хәзер нимә эшләйбез? Һинеке булгас, иң берсе булгас, тәүдә һинекен йырлатабыз инде. Шан ул йырды Азамат Тимеровтар йырлана, Нәсимә Мәйкеһе. Шан Зөһрә апай әйтте, был йыр минеке ятып торһын. Һинеке тәүдә онытыла бирһендә, шуннан һин йырларың ди. Шул йыр 20 ел яткандан һоң яңынан кадып сыгарып бына бит былтыр Рәсүл менән икәү йырлап куйдык. Үреләтип хистәр тәрәнлеге, бошырмасы юкка
есіңді көңіл күлген көздерімден көресі байнарлығын жүрек хисімді көңіл күлген көздерімден көресі байнарлығын жүрек хисімді Balkın minin barışında Tokmaktar biz anın menen yiyip Ziyan Şura rayonunda, Serlibaş rayonunda, folklorik spesiyalarında yiygan tokmaktarımızı Eyden Sağaray'a geldi bana onun üzün gelgan tokmaktarı, minin tokmaktar. Şunday planlarımız da var yine bana. Meyde mecliste kişiler tokmak dayırlar yine bana bizim tokmaktarı deyip. No planları zor inanın elbette, planları zor yine. Eli şul tiklim işlerge közsü onun var yine. Buna ele tağıla bir yer birde ol. Bana Yunir Qolanbayev man yerlarың deyip. Eli ol yer bizden işkerti üstünde. Allah bir onu handa sığarı bat. Şunan men aytam buna balalarga tiletkistер керек. Buna balalarga ekiyet керек deyən. Yehetkine WhatsApp-a yazıp yiberele qoya. Eli onun buna elihin rezile bilmegen onun ekiyeti var. Eli minde harı sebeş degen. Ol sebeş eli bir qaydalasaq mağan ekiyet minde var. Мен ol sebeştiler kitabına intervyuerge Allah bir. Buna şonday bik unikal kişi buldu o Zöhre apay. Etkitmeli kişi. Onun unikal kişi degenden men nesenseler yılda buna jurnalist bulup işley başlagaz zor makaleler yazgım kile endi. Bizde bitinde okugan yerbizde makale horaylar, ama nisik yazırga eken de öğretmeyler. Şundan soň men oylanım da en birinci men Zöhre apay turganda yazırga teyişmin. Şıltıratты мен öfüle, ol Sibayda bitinde şıltıratqayным, telefonda onun esehi aldı. Яңылбикә инәй алды шул тиклем йомшак итеп һөйләшә, балакайым дип кенә иретеп кенә һөйлә инде. Шуннан һез Зөһрә апай турганда миңа һөйләгән дигәнем. Менә хәзер шуны гына исемдә калган, ул вакытта язып та алмаганбыз. Без хәтеребезгә ышанайнык бит ул вакытта. Мин Зөһрәне бала сагыннан уникаль кеше булһын дип тырыштым ди. Мен ondan bir нәмәлә йәлләмәнем. Уникаль дип әйттеме өлесе? Әйе, уникаль. Ул шул тиклем Шунда күзлек. нык современный. Кем булырга теләһә лә булһын. O теләһә врач булһын, теләһә йырсы булһын, теләһә укытучы булһын, но уникаль кеше булһын дип теләнем ди. Ул бит инде Яңылбикә инәй бер үзе аякка баттырган 6 баланы. 5 малай. 5 малай да бер кыз. Уларның атайлары фажигали үлеп калган, 52 яшендә генә һуга батып, Кызыл елгаһына батып үлеп калган. Һәм бына шул инәйдең шул һүзләре минең исемдә калган. Уникаль кеше булуын теләгәйнем. Шул тормышка ашты, мин шуга бәхетлемен тине ул. Үзе йырлай торгайны Яңылбек апай. Шул тиклем аның көтле тавышы йыр дәрестерін алып барган бит инде. Ул Зөһрә һөйләй торгайны. Нисек ул йырлаганда мәктәптең икенче yerендә, икенче мөйшендә аның тавышы ишетелә торгайны дип. Шул тиклем вообще ул апай бик көчле рухлы апайны. Шык итеп торайны. Зөһрә апайның 50 яшына килгәндә әйтне сценарий буенча алдан күреп өлгөрмәник итмәник битендә әйт шуның һүз бирә Зөһрә апайның шулай Зөһрә Хәдит кызның әсәнә һүз бирә шулай дигәнек ак күлмәк кигән теге борынгы заманда теге ак күлмәк шуны иткән моны ондай каблуклы туфлиләр белән шык итеп баттылай бит эшләргә кирәк балалар эшләгез шулай да шулай шундай куелган тавыш менән шыкылдатып һөйләне инде зал гүрләтеп кулсапты. Үзе башкорт агыйнәй, үзе француз мадамана булган инде. Әйе, точно. Тап шулай. Илшат, бына һиңә бит инде
ниндигенә талантлы, дәрәҗәле, һылыу, зауыклы һәм һәр беренең үзенең холкы булган хатта сәйер апайдар хандар мәшгә тура килде бит инде, әйме? Әмма ләкин бар бер яһан Зөһрә Фәйзуллина бер көнгә алкышламага бына Зөһрә апайдың карашы һаман күз алдында бына уның күзләрендә бер тылсым бар ине. Карашында бүткүл һагыш һәм бына сер. Сибайдың С харфын да белмей тургайным. Унда Альмира апай ярдәмендә без анда бар үләктегендә. Әлде Альмира куата булган. Хәтигезгә. Шунда ук кастырны Сибайдан кире. Учалыгамы фүгәме? Мия сер Зөһрә апайдың сире нимәлектә? Уның ниндигенә мөхәббәт хатын кыз булуына карамастан, уның ябайлыгы ул һәр вакыт ябай булды. Кешене айырып, өлкәнме, яшьме, яшь баламы? Ябайлык ул нинди төшенсә, ул әйбәт төшенсә, менә кемдер әйтә бит инде, ябайлык ул хурлык, ябайлык ул бурлык күк. Бына ябайлыктың төрле мәгънәһе бар. Бына уның ябайлыгы нимәле күренә инде ул? Уның ябайлыгы яхшы сифаттар ягынан күрелгәнен әйтәм. Уның ябайлыгы уның шигырьләрендә ла, моңында ла, йырларында, дусларында һәм эскерһез саф. Ул кешеләрне айырманы, һәр вакыт бархак кеше һөйләмәне, тикшермәне, зарланманы. Югары күңеле булды. Бер вакытта һөйләмәне. Үзе эшләп турды, йырлап турды, акыл өйрәтеп тә турды, матур итеп безгә фәһемнәр бирә тургайны. Аның әйткән һәр бер сүзләре ничектер онытылмай. Ялкытмай бит ул. Ялкытмай. Ялкыткыс итеп кешегә акыл өйрәтмәй. Ул кешегә төпле генә, матур гына итеп кенә ялмай, тип кенә әйтәлә, матур гына итеп. Шулай урынлы гына итеп. Бер вакытта ничек ул әйттең, ул һин алһу тимәй. Шулай булды менә, ярар, хәерле булды. Шулай итеп булмас ине микән, тиңкерәп кенә. Кәңәшендә һин шулай, һин булайт, мин бит инде, ой, знаешь, давай һин ушайт, Янис туганкай, мин ушайт булайт фәлән түгән тием бит инде. Ал бер вакытта ондай нимәһе булманы. Тупас һөҗүм итмәй. Тупас һөҗүм итмәне. Тулы халык, әбиялилдәр кайткан сакында ламында керәләр, килгән чагында ламында керәләр. Студентлар яшәй туганнары. Студентлар инде кем генә анда. И постоянно шу әбиялилгә йөренделәр бит инде, постоянно туйга, юбилейгә, аяташына. Инде ул йөрүдәр андагы. Әйтәм бит бүген һезгә 50 яшьтә, 40-та түгел. Ну, әзрәк нитеп утырһагыз инде өйгездә дип әйтеп караным инде. Юк, до конца шулай йөренеләр, инде йөренеләр. Бүтән тугандарын нитеп йөренеләр. Ылык тыргыз, ихласлык. Шундай ихлас. Арбау күсе бар менә. Арбау күсе. Арбау күсе дигәндән мин хәзер бәлки урын әйтәмдер әйбит. Менә мин теге юлы агайдың нинде лә әйткәнем, Янис туганкаем. Менә ул сәсәнлек Зөһрә апайда булган, һиндә лә бар туганкаем. Менә шул ук арбау күсе. Һәм менә һиндә булган сифат, менә һин ошо ни өчен вакыт куласаһын бит ихтирам итеп карайбыз. Ни өчен менә уже унарлаган 20-ләгән ничә ел буена вакыт куласаһы бара, кеше көтеп ала карай, чөнки һин туганкаем менә шундай һүзләр табаһың. Шундай һүзләр менән кешене үстерә беләһең, әйбит. Шуңа күрә мин олы рәхмәтемне белдереп, әйбит, менә Мәскәүдә бар бит инде Якубович итәр, передача барһа сәскә бирә инде, әйбит. Мин ихлас күңелдән менә ошо студияла йылгандар да минең ихлас ниме кушлаларды тим. Олы рәхмәтемне белдереп, һиңә ошо сәскәләр гүлләмәһен бүләк итәм. Аллаһ Тәгалә юлдарыңда сын балакаем, исәнлектә, һаулыкта, матур гына итеп ярар. Рәхмәт булган үзеңә туганкаем. Көтелмәгән хәл булды бу. Hey,
Изге мұңдар Йөрәктәрдә мәңге калыр. Әйтеләр бына ирегиттер иламай дип, әмма Зөһрә апайдың йырын тыңлап, кай вакыт бына ирегиттердің дә бына ошында түйін барлыкка киләдер. Бына айрысы каһиры әсир итә, каһиры хинне тетрәндерә һәм бына бит был гениаль көй дигән уй килә. Хәтеремдә тәгәрәп китте йөрәгем, Альберт Салаватов та йырланы, күптәр дә йырланы. Ул йырда, ул һуҙынҡы йыр, размер да юҡ. Драматик йыр, халык йырына ла оҡшап ҡала. Сюжетлы йыр. Миңә уның бар йырҙары ла оҡшаһа ла, ошо йыры нисектер уның бер миңә ҡараған бер яҡты хәтирәле йыр булып хәтеремдә ҡалды. Мына әле Зөһрә апайҙың китабын алып уҡып ҡарап утырам. Китапты күргәнем дә бар ине. Бактиһәң, ошо йырҙарға барыһына ла ҡайҙалыр ҡулланғанбыҙ, күптәренә аранжировкалар яһалған. Һәр бер йырҙың нотаһын беренсе нотанан алып күреү менән хәтерләйем. Зөһрә апай киң ҡоласлы ижадсы бит инде, бына драматург, нинди ауыр жанр. Ул проза, ул поэзия, ул бөтөнләй икенсе ауыр ирегиттәр генә булдырылған, мөгаен шундай шахта ижады эшләй бит инде. Һәм бына очерк жанры, эссе жанры. Ижад кешеләрен күрә белә торгайны ул. Бына мин Фильмләү тойғы көслө булган. Сатирик юмористик хикәяләремде укып сыккандан һуң, һинең диалогтарың шул тиклем матур, һин пьесалар яҙырға тейеш. Бына драматургтың диалогтар тезмәһе иң мөһиме шул бит инде. Ремаркалар кәрәкмәй, драматургияла диалогтар мөһим. Уларҙың тиҙлеге, темп эшләй бит инде һәм башҡа. Беҙҙең төҫөбөҙ бер ваҡытта ла беҙҙең ниндәй көслө икәнебеҙҙе күрһәтмәй тине ул. Һинең мин көслө ижадсы буласағыңды беләм. Бына һин шуға тотонорға тейешең. Бына ул мин бәлки көслө түгелмен мин. Көслө, әммә Зөһрә апай миңә шулай итеп Һәләт мөһөр һалынған, уны үҫтерә кәрәк, камлаштыра кәрәк. Улай итеп әйткәс, мин булырға тейешмен. Шуға мин ынтылырға тейешмен. Балалар менән балалар телендә һөйләшә торғайны. Үҫмер балалар менән үҫмерҙәрсә һөйләшә белә. Уларҙы бөгөн нимә ҡыҙыҡһындыра, ул миңә ҡарағанда ла нығыраҡ белә. Бына минең өлкән улым 14 йәштә, был бала менән һин хәҙер бала һымаҡ һөйләшергә тейеш түгелһең. Уға икенсе төрлө мөхәббәт тураһында ла һөйләшергә кәрәк бындай балалар менән. Һәм балалар миңә нығыраҡ түгел, Зөһрә өләсәгә нығыраҡ ышанып, уның менән һөйләшеүҙе көтә Уның торғайны. кәңәшенә мохтаждар. Мохтаждар ине. Ул һәр бер балаға арнап яҙған шиғыры бар. Ана шул шиғырҙы балалар һаман да ятлап йөрөйҙәр. Шул тиклем ҡәҙерле кеше ине ул беҙгә Зөһрә апай. Һәм шулай булып ҡаласаҡ та. Сулпан балалар театры. Бына шул уның ижады турында. Театрында Зөһрә апайдың бер нисә пьеса буйынса спектакльдәр ҡуйылды. Беҙҙең Милли йәштәр театрында уның пьеса буйынса спектакль ҡуйылды. Һәм Зөһрә апай бына балаларҙың ул уҡытыусы бит инде, үҙе уҡытыусы, үҙе өләсәй, уның 4 ейәне бар бит инде. Әлхәмдулиллах, бөтәһе лә малайҙар, унда ҡыҙҙар юҡ инде. Ейәндәрен бик яратайын инде ул. Опера яҙҙы. Ҡайҙа ул опера? Ул ғүмер буйына либретто яҙырға хыялланған. Шунан һуң быйылғы яҙ көнө либреттолар яҙыу буйынса не булды бит инде? Лаборатория булды опера театрында. Дәртләнеп ҡайтҡан, минең белгән нәмәләрҙе һөйләнеләр. Баҡтиһәң, мин яҙа беләм икән уның тураһында. Әгәр дә бына шул суйынсаҡта вәкилгә кейәүгә сыҡмаған булһа, ул Өфөлә ҡалыр ине, бәлки аның яҙмышы икенсе юлдан китер ине. Әммә ләкин ул бына шул вәкилдең карьераһын итеп, ул директор анда ни булып, аның ҡул аҫтында йәшәне бит инде. Әммә ләкин мына әгәр дә Өфөлә ул ҡалып, университеттән Өфөлә ҡалып ҡалған булһа, әлбиттә аның яҙмышы бөтөнләй икенсе төрлө булыр инде дип уйлайым. Зөһрә апай бер ваҡытта ла Вәкил ағайҙан зарҙанманы, бер ваҡытта ла Вәкил ағай тарафынан ниндәйҙер теге уҡтар ебәреп нимә итмәне. Ҡайтырға кәрәк, ағайыңа шулай, ағайың ауырып тора, теймин. Шуның Зөһрә апай киткәс, Вәкил ағай мен һөйләшәбеҙ бит нишан, Вәкил ағай әйтә инде. Вәкил ағай 2 операция үткәргән бит инде йөрәгенә, шуны әйтә инде. Теге йөрәк ауыртып түҙмәгәндә Зөһрә мин үлермен тиһәм, Зөһрә апай йырлаған инде. Әжәлдәрең етә, әйт Вәкилем, һинең өсөн үҙем үлермен тип
шул герде герлай торгайны мына Альмирата инде. Апайың үлділә китте, мына мен үтім. Бик бәхетле булды ул Зөһрә апай. Үзенең тамашаслары менән бәхетле булды. Үзенең укучылары менән, йырдары менән, ошо язган сценарийлары менән. Гомумән уны эргә-тирәһендә тик яхшы кешеләр генә уратып алды. Мин шул тиклем вәкилде яратам. Менә беренче күргәндә үк мин уны менә ошо минең ирем буласак дип әйттем, гашык булдым һәм гомер буе мин уга гашык булып яшәнем. Рәзилә хатын-кызның бәхете ошо һөюдә. Ендәре яннәттә булһын, авыр тупрагы еңел булһын. Ул төрле жанрда көйләр яза белде. Ул халмак көйме, ул вальсмы, ул танголарда язды, балалар жанрында ла язды. Уны нинди юнәлешкә бураһың, ул еңел генә шул юнәлеште элек-электән белгән һәм борылып язала куя торган. Зөһрәһез тормыш шыкһыз. Ана шундай үзләр бар. Анадалы дигәнендә төштәремә керәһең. Хаттарың юк сәламделә, яттардан ебәрәһең. Хүнде кояшы һөюдең, был ятты араларга. Әрнеяле йөрәккәем, тоз һалма яраларга. Yandım höydüm, häzir indi hundum, hungen uttan yalqın edilemem. Bağdalların birip tezilenme, Күзләремдән hüyü edileme. Höydüm, yandım, häzir indi hundum, hungen uttan yalqın edileme. Nima kutacak?